วัสดีครับหายไปนานเลยนะครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มีเรื่องวุ่นๆก็คือน้องหมาที่บ้านป่วยครับก็เลยต้องพาไปหาหมอกันอยู่หลายรอบเลยสำหรับวิดีโอนี้ผมขอพูดภาษาไทยสลับกับภาษาอังกฤษนะครับเนื่องจากว่าเป็นการreact การประกวดรอบ preliminary ของ Miss Universe Philippines นะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ต้องมาดูแน่ๆเพราะว่าเขาชื่นชอบในเรื่องการประกวดนางงามนะครับเพราะฉะนั้นขอพูดภาษาอังกฤษด้วย So for all of you guys, maybe foreigner, maybe Pinoys, if you are in my channel in this clip, you get to understand because I will speak English as well. Okay, so I will speak English after Thai. So don't be rushed. I will try to translate what I said in Thai to English. Okay. แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการประกวดในรอบชุดว่ายน้ำแล้วก็ชุดราตรีของ Miss Universe Philippines ซึ่งเป็นการประกวดในคนถือลิขสิทธิ์คนใหม่แล้วก็ดูแลโดยคุณแชมซี่ซุปเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจก็คือเป็นการจัดของแชมซี่ซุปนะครับเคยเป็นรอง Miss Universe แล้วก็เคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนมาประเทศไทยด้วย so today I'm gonna recap and react about the preliminary of Miss Universe Philippines, both in swimsuit and evening gown, under the new license holder. Is he the license holder or just the host? Shamsi Sup. Because we Thai, the pageant fan, we always know her well as a runner-up of Miss Universe and as her background that used to live in Thailand. I remember that. Okay, so let's go see how the prelim is like for during this pandemic COVID-19 ก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเขาสามารถจัดงานได้ขนาดไหนอันนี้เราก็อาจจะไม่ได้ว่าเขามากในเรื่องของโปรดักชันนะครับเพราะว่าประเทศเขาโดนหนักกว่าเราเยอะมากจริงก็ต้องเห็นใจกันนิดนึงอะเนาะจัดได้ขนาดไหนก็ต้องขนาดนั้น so I want to say that I understand that during these circumstances it's very hard it's very tough for everyone especially your country I know that your situation is much worse than in my country so I'm not gonna complain much about the production because I understand how hard it is to set it up this pageant okay so let's go see ไปดูกันครับ It is now time to meet the first half of our candidates as they มาดู talk กัน about their ชุด passions ว่าย and น้ fantasies. Starting with our delegate from Aklan. สีทุกอย่างมันตัดกันหมดเลยเนาะ Every color is on the stage Miss contrast Aklan, Cristel I like it Abel. Cristel spent 20 years in California and Okinawa and has competed as an ตอน athlete นี้ in Hong Kong, หุ่น South ใช้ได้ Korea, นะ and Guam, แต่ชุดมัน making ไม่ her a ทำให้เห็น well-rounded บอ person ดี้ who เท่าไหร่ appreciates all kinds of cultures. I think her figure is okay but this kind of swimsuit it's terrible just like Miss Universe Thailand this year it doesn't see your hips and it your waist and it makes your hips narrow and flat I already complained in Miss Universe Thailand คือชุดเนี้ยเหมือนชุด Miss Universe Miss Thailand เลย Albay, Paula Ortega. คน Paula ที่ส is วย a nurse and a This lab one is technician beautiful who loves babies, dogs, and dancing. Not necessarily in that order, she เนี่ย says. เหมือนที่ผมบ่นใน Miss Universe Thailand ว่ากางเกงที่ทรง Pampers แบบเนี้ยมันทำให้ดูแบบมันทำให้ดูขาใหญ่อะ I complained it before in Miss Universe Thailand that this kind of bikini is like a Pampers you know Pampers it makes your legs bigger and fat Miss Angeles สี City, สวยนะ Christine สีแบบ Nicole สดใสดี Silvernale. Cole is a medical lab science student who once saved the life of a street dog via CPR. She also plays the เนี่ย piano คน and นี้กลายเป็นดูตัว ukulele, แคบ and ไปเล she ยอะ believes in the power of positive affirmations. I like the color of the swimsuit but I don't like the style as you can see this one she has a narrow body and the swimsuit makes it looks a little more thin
Miss Antique, Giselle Marie มันไม่เห็น Rovenda. เอวเนาะ Giselle is a see nurse by the profession waist and a beach lover by nature who loves shooting guns in her free time. Quite an interesting hobby. อืมเนี่ยเขาใช้ความจริงมันเป็นฮอลล์ที่แคบเวทีที่แคบนะครับ แต่เขาใช้สีไฟสีส้มกับสีน้ำเงินอะตัดข้างบนเพื่อไม่เห็นโครงเหล็ก Even though the stage is narrow, the hall Miss is Baguio City, Bea is Teresa a bit Mainigo. small, Bea has joined but 10 I pageants admire and them placed that in they 9 of them. use One of her the favorite light words in her local dialect to is pagtit, to which means create crazy. She also the believes that colors one of must the love blue yourself and yellow before you can and love orange, others. so that you cannot see the top parts of the hall. It's not the eyesore like Miss Universe Thailand. Miss Batanes, Jan Alexis Elcano. Alex won when she was barely คนนี้สวย 1 นะ year old as the best looking baby in their This one is province. beautiful. When airports closed down due to the pandemic, she had to endure 2 nights of travel in a cargo vessel just to make it to Manila in time for this pageant. รองเท้าทำให้ดูเตี้ย Her shoe makes her look shorter. Miss Batangas, Natalia Orsia. Natalia is a past swimming champion who later turned into the zoophilist, someone who is emotionally attached to animals. She is also a beach lover who considers marine conservation as one of her advocacies. เหมือนปีนี้คนที่เข้าประกวดดูมีแบบจริตอินเนอร์ไม่ค่อยแรงเท่าปีก่อนๆเนาะ แล้วก็หุ่นไม่ค่อยเฟิร์มเท่าปีก่อนๆ I think this Miss year Biliran, Skelly the Ivy contestant Florida, an only doesn't child have brought up by a like single mom. She exaggerate experienced inner like bullying at last an year early or age. former No years, wonder she as is a well as passionate advocate their of embracing bodies. It's uniqueness not like through inclusive firm, education fit and of firm learners like with special before. needs. I don't know. Is it because of the lockdown? Sorry. เพราะล็อกดาวน์หรือเปล่า อยู่กับบ้านกินเยอะ คนนี้จริตดีนะ แต่ไม่ชอบทรงผมมันดูเชย Miss Bohol, Pauline she has Amelix. inner but I A don't proud like her hair. It Boholana looks of cliche. Belgium, Pauline has created a children's coloring book to raise kids' awareness on marine life preservation. She admits to being a sweet tooth, which goes perfectly with her sweetest smile. คนนี้หุ่นหนาไปนิดนึงแล้วเดินประหลาดอะเดินแบบปึ๊บเดินจ้ำอะ She's a bit thick and I think her walk is strange. It's not smooth. She's like a little bit hopping a Miss bit. Bulacan, Dianela Luis Loya. Dianela is an advocate for Philippine culture and arts, especially folk dances. She also believes that despite the challenges posed by this pandemic, we must get back on our feet and dance to the beat of our lives. ถ้าใส่สะโพกอีกสักนิดนึงทิ้งสะโพกนิดนึงจะสวยเลยอะ She has a good walk, just a bit that if she move her hips a little bit, it makes more like to see her figure more. Miss Cagayan Province, Marie Danica Change the color Reyes. to yellow. Danica grew up in a remote municipality Nice color with as no well. electricity, which made her learn not to take anything for granted. In 2013, she represented the Philippines in the vocal category of the 2013 World Championships of Performing Arts in Hollywood, USA. เดินดีนะ Nice work. Miss Camarines Sur,
Crizia Lynn Moreno. อืม She is a USD คนนี้ magna ร cum วม laude ๆดูดีนะ graduate with a degree in travel management. โดยรว Her มใช้ได้ favorite แต่ว่า Bicolano word is แต่ว่า magayon, ติดแก which ว่งมือ means ซ้ายอ่ะ beautiful. To which I say, magayon ka, Miss Camarines Sur. overall this one is very good but she just have to like walk in the mirror and see her left hand because she swing her hands a lot maybe Miss because of the Cantanduanes, excitement Sigrid Grace Flores, a consistent honor student who later turned into a missionary and motivational speaker. She considers yellow as the color of phenomenal women because it symbolizes joy and hope, two things that we need most. คนนี้ก็โอเคนะ it's okay Miss Cavite, Kimberly Hackinson, a multifaceted woman who believes that the youth must focus on self-awareness and appreciate your power. During her interview, Billy bravely declared that she เป็น is คนที่มีลุค bisexual. เท่ๆดีอะ Let's give a hand คือ for คือ Billy, ทำลุ who ค is เท่ out ๆตาม and ตาม proud ผม and proudly representing Cavite. well I think I like her personality it fits her hairstyle แต่แต่งตาหนักมากเลยอะ but her makeup at the eyes it's too heavy a little bit too heavy just tone down a little bit it Miss Cebu makes her City, feel Tracy she Maureen looks very Perez. beautiful An industrial Ano yun, engineer Fana? and a model, Mas- Tracy Cebu, loves no? science fiction films and the flip-top culture. She encourages everyone to be เป็นค grateful นที่เดินแบ and บ to ดู celebrate แบบ the diversity เดิน of เหมือนฝรั่งเหมือน Filipinos. เหมือนนางงามจากอเมริกา well I think this one is beautiful and her walk is like Miss USA some kind of that not the curvy and moving sexy one like Latino or Miss Asian Cebu but Province, more like April USA Smith, like more sport man a strong คือเดินเหมือน advocate คน for อเมริ sports กาครับ through เดินเป็นคนที่แบบ anti-bullying ดู and แข็งแรง ไม่ใช่ anti-discrimination. แบบ She ย้ hopes วย to ๆแบบคน inspire the youth คน to เอเชีย accept หรือว่าคน oneself, ละติน to know your worth, and to break stereotypes คนนี้ of เดิน candidates นิ่ง in pageants. แต่ต้องลดความอ้วนหน่อยนะคนเนี้ยขาใหญ่เชียวShe has a cool walk, slow but strong. I just hope she toned down her weight a little bit. Miss Davao City, Eliza Yeah. Flor Molinao. It's She grew cool up her in a hair. farm, became a varsity เดิ scholar, นดีด้วย and graduated with a BS psychology degree And she also before has she a entered nice modeling walk. and represented our country in Asia's Next Top Model. She is now an entrepreneur committed to educate farmers on อ๋อ sustainable อะไรซ่าเคยประ agribusiness. กวด Asian Next Top Model จำได้ละ so I remember Eliza from ASNTM yeah that's why she has a good walk Miss Davao del Norte, We Am คน Acme. ที่ผมแปล We ก Am advocates promoting her province Very and their unique banana hair. fabric. Her favorite native โอ้แต่ word ต้อง is ลดความอ้วนอย่าง padayon, เยอะเลยคนเนี้ย which means continue. No matter how many times you fall, you must keep Wow. going to pursue your dreams. her body คือต้องลดความอ้วนอ่ะ she needs to lose her weight I'm sorry that I'm being honest it almost like a plus size Miss General Santos City, Mariel Joyce Pascua. MJ is a MASCOM graduate who lost her flight attendant job during this pandemic and now works as a marketing consultant. She is an active advocate of the movement ตก Next งานเพราะ is ว่าเป็น Me แอร์นะครับ to inspire the หลัง youth จาก to เจอโค focus วิด on self-respect. เข้าใจเลยอ่ะ เพราะเป็นคนในฟิลเดียวกัน Well I personally truly understand her losing a job as a flight attendant because I'm working in the same field
your Miss job Ilocos Sur, but I'm still have my Adelma job Crisel Benigta. A nurse by profession, Adelma won the local pageant after her third try. Raised by strict parents, she finally found her first boyfriend at the age of 24. She believes that purity is vital to becoming a phenomenal woman. เดินดีนะคนนี้ She has a good walk not too much not too lace Miss Iloilo City, Rabia Mateo, an Ilongga Indian biracial beauty. She grew up in a poor and ถึง broken ว่า family. Through her ถึงว่า mom, รู้สึก she ว่าเขา learned the เหมือน values of คน forgiveness and อิน hope. เดียเป็นลูกครึ่ง She นี่เอ loves ง their local phrase, Basta Ilongga เดินดีแล้วสวย Guapa, ด้วย because she truly is beautiful, inside Guapa. and out. That's why I think that she looks a little bit like Indian so she's half right and she's very beautiful has a good walk this one Miss Iloilo Province, Kim Chi คนนี้ก็สวย Crisaldo. Born in South Korea, Kim holds an Ateneo master's degree in business administration and currently works as a PAL flight attendant. She learned early on how to celebrate diversity and to appreciate life in general. คนนี้เคยโตมาจากเกาหลีนะครับเป็นแอร์ so she lived in Korea before right she's beautiful Miss Miss Isabella Maria Regina Malana. pink again Regina spent her high school years in Saudi Arabia before becoming a dentist. A fan of คน adventure นี้มาจากซาอุ travel, she loves หลาย hiking, คนมาจากต่างประเทศเยอะ paragliding, มากอ่ะ and hopes to try skydiving. she's from Saudi Arabia right so many of them comes from abroad Miss Kalinga, Noreen Victoria Mangawin. Noreen is proud to be the first ever Kalingan candidate of Miss Universe Philippines. As a civil servant, she supports efforts for better representation คนนี้เดิ of น the ใช้ได้นะ Kalinga indigenous group. the wall's okay a little Swiss Miss La Union, Tricia Ocampo. Tricia owns a family clinic and a wellness center and is a strong advocate for breast cancer awareness. She plays volleyball, bowling, and table หุ่นดีเดิน tennis, ดี but she also considers Nice eating figure, nice as a body, sport and that she good walk. excels in. Miss Laguna, Joanne Flores. A UP Diliman magna cum laude graduate, Joanne is currently a hotel director and mentor. She has conquered her fear of heights by venturing into cliff diving, mountain climbing, and bungee jumping. The stage looks very like colorful เวทีดูแบบสีสันมากเลยเนาะ Miss Makati City, Ivana Camille Passes. Ivana is a professional events host, model, and writer. Having gone through anxiety attacks and challenges in her life, she has become an advocate for better mental health ชุด education มันช่วย and ส่งเสริม awareness รูป in ร่าง our จังเลย country. The swimsuit this style doesn't support the body the shape at all Miss Mandawi City, Lou Dominique Pixon.
A former Taekwondo senior red belter, Lu is a model and account executive who defines herself as Palaban, a fighter in every life challenge. เดินโอเคนะ เดินดูแข็งแรงดี nice and strong walk Miss Manila, Alexandra Abdon. Alex is a nature lover who loves to dress down and take long road trips. She hopes the youth will focus on becoming the best versions of themselves and to stay away from negativity and ค fake นนี้เหมือน news เดิน on แบบ social อายๆหรือไม่ media. มั่นใจ something อ่ะ แล้วข้างบนมันจะดูแข็งๆแปลกๆ Well for this girl I think she looks a little bit like shy and timid It shows in her walk and the upper part when she walks it's a little bit stiff Miss or something Marinduque, I mean, Maria I don't know but Villanina there's something Bacalino. strange about the upper part Nina when hails walking from what is considered as the heart of the Philippines, and she has been inspiring others to use their hearts and spread love and kindness rather than pursue power and fame. คนนี้ขาใหญ่เลย Well she needs to go to gym sorry but it's true right Miss Misamis Oriental, Caroline Joy Veronilla, an Ateneo de Cagayan magna cum laude graduate who specializes in development journalism. She loves Japanese comics and animation films. She loves the Visayan word puhon, which means hopefully, someday, in God's She time. has a soft walk but it looks good No kiss Miss Montelupa City, Maricres Castro. Born in Seattle, USA, Marmar speaks 5 languages, including Spanish, French, and Kiika Onde, an African คนนี้ language. ต้องไปเรียนเดิน She แหละ believes รู้ that เล you ย must มาจาก take อเมริกา pride เลย in ไม่ your heritage and skin ไม่มี color อินเนอร์แบบ and be แบบ proud นางงาม of who you are. คือฝรั่งหลายๆคนจะไม่มีอินเนอร์ So she comes from Seattle and that's why I see that her walk needs to be improved because most of the Westerner Americans Miss they don't know Oriental how to Mindoro, walk Adi Hitomi Akiyama. if they're not like Adi is half pageant queen Japanese, but queen considers super herself pageant queen like that 100% Filipino in heart and soul. Akiyama She now has a Doctor of Medicine degree and works at Oh, the she Medical needs Center a- of the Armed Forces she of the needs a walk Philippines. She hopes to practice. promote the Mangyan hand She woven needs to practice fabrics her and walk a cultural lot. heritage. คนนี้ต้องไปเดินเรียนเดินใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเดินแข็งมาก She looks very stiff No hips movement no hands movement Miss very Palawan, stiff Jennifer Linda. ไม่ใส่ At คนเมื่อกี้คือ 12, ไม่ she ไม่ทิ้ง already สะโพก started เล her ย career ไม่ as a ไม่แข็ง model, มือเลย and แข็ by ง the มาก time she reached 18, she has already won 10 titles in local pageants. Jennifer is an island girl who advocates for the environment and the preservation of natural resources.ผมยาวๆเนาะสาวชาวเกาะ She has such a long hair Miss Pampanga, Patricia May Santos. Patricia is a consular and diplomatic affairs graduate, a creative writer, and an outreach organizer. She hopes to promote the Miyamet Falls in Porac, Pampanga, which, like her, looks fierce outside but is truly soft-hearted and peaceful inside. หยุดอยู่ตรงไปตั้งนาน อินเนอร์แบบแปลกๆนิดนึง she stopped for a long time and it looks weird Miss Pangasinan, Maria Nina Soriano, a
an all-around athlete who won in fencing, swimming, and dancing competitions. Nina is an elementary education graduate who volunteers for evangelistic crusades and outreach ministries. Miss Parañaque, Maria รู้ Isabella สึกแบบ Ismael. อารมณ์เสียกับ Isabella is a ตัวบิ niece กิ of นี่ former อ่ะ Miss มันดูเป็น Universe ทำเพิร์สอยากเอา Margie กันไกลไป Moran, ตัด a ballerina since the age of I'm so 4 upset and about a the De La Salle bikini. BS It psychology looks like graduate. pampers, She practices the meditation diaper. and believes in giving everyone a chance to live It the doesn't life look they good at envision all. for themselves. I don't know why it becomes popular even in my country คือไม่เข้าใจว่าในประเทศไทยก็อยู่ดีก็ฮิต Miss Universe Thailand ก็ใช้นะมันไม่สวยอ่ะ มันไม่ช่วยทำให้รูปร่างดีเลย Miss Pasay City, Sandra Nicole คนนี้ก็สวยนะ Santamaria. This one also Sandra beautiful is a songwriter and plays the ukulele. She wears a size 12, ขายาว and because คนนี้ of her height, she used to be delegated to โอ้โห male แล้ว roles ก็ in เดิน her high school theater. เดินดีนะ Being a flight attendant fulfills her เดิ dreams นมี of บุคลิก traveling อะ and becoming one with nature. คนนี้ก็เป็นแอร์ I like this girl she's beautiful she has the walk it looks exotic she Miss has her own Pasig City, signature walk Rihanna Agita Pangindian, a licensed teacher and a professional model who has embarked on คน an นี้ก็เดินดี online This baking one business also during walks the good pandemic. As a victim of bullying, she mentors the youth to encourage them to live a life with meaning and purpose. Miss Quezon City, Michelle Teresa Gumabao, an athlete, model, and motivational speaker. Michelle knows what it means to be a winner, having been victorious in volleyball tournaments and pageants before. คน In นี้เขาบอกว่าเป็น 2014, นั she กกีฬา started ด้ว her ย own นะ Michelle Gumabao แต่ Volleyball คือ Camp ดูตัว to หนา instill นิดนึ core งอะ values of sportsmanship to the youth. Well, she says she's an athlete, but I think her body needs to be more slim, or maybe it's very fit. You know, the like yoga instructor body, the sportsman body in the US, something Miss like that. Quezon I don't know Province, because I Faye cannot Dominic see her. A USD Her graduate muscle. who currently works as a The vendor in their the local swimsuit market covers store. it all. Faye loves the word kalikasan because it represents Mother Nature and how vital it is for our future. Miss Rizal, Erica Evangelista, a former medical representative and a business manager, Erica has finally fulfilled her dream of becoming a fashion designer. It was Miss Universe Philippines, Gazini Ganados, who encouraged her to join this pageant. Another dream คน fulfilled. นี้เหมือนดูตัวเล็กเนาะ He looks small. Miss Romblon, Marie Fee Tahara, a former flight attendant, Marie Fee holds a diploma in acting อ๋อคนนี้เขา from เป็น the แอร์มาก่อน International เหมือนกัน Academy นะ of Film and Television. So that many air During the hostess. pandemic, she sold her own clothes and donated the proceeds to the less fortunate in her community. Miss Surigao del Norte, Carissa Rosel Kiza. At the age of 14, she started joining local pageants and has collected more than 10 titles along the way.
She is a member of her school's theater arts organization and debate club society. พูดถึงไฟสีส้มมันมีข้อดีตรงที่ว่ามันทำให้โครงเหล็กมันมองไม่เห็นเนาะแต่มันมีข้อเสียคือถ้ามันโดนหน้าปุ๊บมันหน้าสีส้มเลย Well the orange light it helps not to see A the French hall Filipina beauty who was raised in Macau and attended a Chinese it's a good and thing Portuguese school. but when She was once it placed first in a reflects declamation your contest body and your loves to express face herself it through looks drawing all and orange painting. that's the bad things about it Miss Zamboanga del Sur, Perlin Cayona, a licensed criminologist who hopes to join a law enforcement agency soon. Perlin is an active social media engager who in her native language embodies matibang anun, a kind and helpful person who is willing to take a risk for others. อินเนอร์เขาดูสมูทเนาะเมื่อกี้ I like her inner it's very smooth Truly Okay. amazing. Up after watching the VTR interviews of all of our delegates, อันนี้ผมจะไม่ทราบ narrow นะ down ครับ your ว่าใคร choices. เป็นตัว Well, เก่งหรือ this ว่า next ใค time ร you should complete your list มี because ฐาน they're แฟน all คลับ set เย to อะขนาด give ไหน only their awe-inspiring so I best don't know in this who is year's the front preliminary runner or evening gown who has competition. the biggest fan base something like that okay the first one คนแรกมาเลยครับ Aklan, Cristel Abelio. ชุดค่อนข้างเรียบเนาะ I think the gown is a bit plain แต่ชอบที่เขาทำผมไม่เยอะนะครับ but I like the way that she doesn't have to like make a fara just the simple hairstyle it looks Albay, more Paula gorgeous Madarieta and elegant Ortega. ชุดนี้ทำให้ดูอ้วนเนาะด้วยสีอะถึงแม้มันจะมีตรงเนี้ยช่วยทำให้ดูบางลงแต่มันก็ยังดูหนาอยู่ดี well for this dress I think it's like doesn't help her much because it makes her look a little bit chubby even though you have this here to make it slim but it's still like thick may I แต่หน้าสวยมากเลย but her face very beautiful Angeles City, Christine Nicole Silvernale. ชุดสวยนะ ชุดนี้สวยดีแต่เขาเป็นคนตัวแคบอะอารมณ์น้ำมิสแกรนเลยอะ I like this dress it's beautiful for me but I think her body shape is just like Miss Grand Thailand you know her น้ำ from Ranong she has a narrow body Antique, Giselle Marie มีแมสด้วย Robenta. it's a mask a face mask แต่ชุดมันทำให้รองเท้าแปลกๆป่ะมันทำให้ดูเตี้ย I think there's something wrong it's an eyesore about the shoes do you see it it just like it looks like it makes her look short yeah the high heel is too low คือส้นสูงเขามันไม่มีฐานหน้าครับมันดูเตี้ย maybe the Baguio dress is City, too short Bea Teresa Mainico. ชุดแบบนี้เห็นบ่อยมากเลยนะ I think I see a lot of this gown before especially in Miss Grand Thailand I can see like 2 this year เหมือนใน Miss Grand นะครับเคยเห็นมาก่อน
แต่ชอบมุมกล้องนะเวทีไม่ได้กว้างแต่โอเค Batanes, Jan I like the Alexis perspective Elcano. of the cameraman even though the stage is not that big but you can still see every way of the pageant เนี่ยคนนี้ใส่รองเท้าเหมือนคนนู้นเลยแล้วมันดูเตี้ย She wears the same style of the high heels as the one that I mentioned about something wrong with the high heels. It makes her look short. So they should have the high heel that has a top, has a, like this high on the front and this high on the back. Batangas, But it's the flat in the front, so it makes her look very short. Makes her legs look not in a good proportion. ทำให้ขาดูไม่สมส่วนนะครับขาดูสั้นชุดนี้ก็สวยดีนะแต่เดินลำบากมากเลยอะ Well this gown is okay it's beautiful but it's very hard to walk it's an obstacle which I talk a lot about my recap in Miss Thailand things that a good gown is the gown that you can walk but this one is not Billy ชุดนี้สวย Ran, นะ Skelly Ivy มันมีความแปล Florida. กตรงข้างล่างแล้วก็แต่งหน้าทำผมสวยมากเลยอะ Well I like the gown that it has something at the bottom it's just not like this but there's a see-through here it looks cool and especially her hairstyle and her makeup it fits everything she looks like very elegant maybe a little bit more color at her lips ผมว่าน่าจะการแต่งหน้าทำผมดีนะมันอาจจะดูโลนๆไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเพิ่มสีปากซะหน่อยนิดนึงอ่ะน่าจะสวยกว่านี้อันนี้มันซีดปะ Bohol, Pauline Amelix. สีสวยนะแต่ทำให้ดูตัวหนาสไตล์ก็คล้ายๆเดิมด้วยโอ้ Well I like the color but the style of the gown is like you've seen it before and it makes her look thick but she's beautiful though สวยนะ Oh this way เหมือนหลงกล้องนิดนึง Bulacan, Dianella Louise Loya. ชุดน่ารักนะชุดน่ารักแล้วเดินง่ายสวยกำลังดี Well I think the dress is cute it's nice with a nice color and it's very easy to walk that's the gown that I mentioned that this is the gown that you can walk not the gown that destroy you walk make your personality looks worse Cagayan Province, Marie Danica Madrid Reyes. ก็เป็นชุดที่เห็นกันบ่อยๆนะครับแต่การเดินมีสไตล์นะคนนี้เนี่ยรองเท้าแบบนี้แหละที่เราพูดถึงว่าต้องใส่แบบนี้I think the gown looks like seen before just nothing interesting but I mentioned about in Thai I mentioned about the high heels this is the one I talk about that they should wear the high heels like this not the flat one because when you wear a flat one your legs look a lot shorter Oh, and I said that she has a personality when she walks. She has the signature walk. I can see that. ชุดนี้ Camarines Sur, ผมเคยเห็นนะแต่ด้วยสไตล์ของลายของมันดูแปลก Well, I said that this is a gown that we've seen before. It's just like น้ำตาลชาลิง
but in the white one but the print the style that they put it on it makes a little bit different for this gown and again the flat high heel makes her legs shorter Catanduanes Sigrid Grace Flores ชอบจริตอินเนอร์แต่ชุดมันมีความมันดูมีอะไรตรงข้างหน้าอย่างเงี้ยมันเข้าไปอยู่มันเหมือนเข้าไปอยู่กลางหลังขา Well I like her style I like her inner yeah her makeup it's like make she looks like Puerto Rican something like that but I some kind don't like the gown that they have something in between the legs and it looks weird when they walk Cavite ชุดนี้ Kimberly มีความเป็น Hackinson อวกาศนิดๆนะอ๋อคนนี้คนผมสั้นเก๋ดีนะ Well there's something about this dress it's a bit like avant-garde a bit high fashion I like it and it fits her personality she has a short hair it looks cool and chic I like the back ตรงข้างหลังสวยครับเมื่อกี้เนี่ยมีลูกเล่นตรงซิปตัว Oh and it's a little bit about Cherno right มันมีความเป็นชุดเทอร์โนที่เป็นชุดประจำชาติของเขาอะนะ Cebu City Tracy Marie Paris ชุดนี้มีอะไรให้เล่นถอดมาโอเคนะแต่การเดินแปลกๆ Well there's something about this dress there's something to play and gain an attention but her walk it's a bit weird but her inner is okay เดินแปลกๆนิดนึงเนาะแต่ inner โอเคแต่ inner ก็มีความเยอะนิดๆCebu Province April Smith ชุดก็สวยใช้ได้นะครับ It's a nice gown not much interesting but it's okay คนนี้ก็ใส่ส้นสูงแบบไม่ใช่ข้างหน้าไม่ได้สูงนะส้นตัวฐานไม่ได้สูงแต่ว่าชุดมันคลุมเลยไม่เห็นไง This one also has a flat she wears a flat high heel as well but the dress cover her feet so it's okay so if you want to wear the flat high heels the dress should cover it you don't have to see it something like that เลือกสีชุดเข้า Davao City Eliza Flor Manila ผมสั้นเก๋มากเลยอ่ะแล้วชุดไม่เยอะนะมีแค่ลายแค่ตรงข้างล่างคือชุดอะธรรมดาแต่ก็สวยมันดูเป็นแบบดูสวยอะWell I like her hairstyle I watched many like beauty pageants and I always want to see something different just like her she looks different and her gown is very like plain but there's some print on the bottom but it fits her it makes her look elegant I like it yeah wanna see Davao del Norte some mix Weam Akbe of the short hair or bob hair คนนี้ผมแปลกแต่ทำชุดมันทำให้ยิ่งดูหุ่นใหญ่นะ Well there's something about her hairstyle is different but about the dress well I don't like it because it makes her look very thick yeah she has to
lose some weight. Sorry to say that. Because her face is beautiful though. General Santos City, Mariel ชุดนี้ Joyce Pasqua. แปลกอ่ะ เหมือนงู This dress is strange. I feel like snake. Sorry. But it's different. It's different. ดีเมื่อกี้คือปัดผมแค่นิดเดียวพอดูธรรมชาติ I like when she did this to her hair. It looks natural. It's not too exaggerate. A local store, Adelma Crisel Benigta. มีสีแปลกๆเยอะเนาะ คือคนไทยชอบใส่ชุดทำชุดสีแบบขาวทองเงินอะไรกันอย่างเงี้ย มันน่าเบื่อ Well, I said that I like that there's so different colors. Different, it's very variety. Because in Thailand, beauty pageant, they always make a gown of like white color, silver or gold. Sometimes you feel bored. Oh, she's stuck. กระดุดนิดนึง เป็นอาหมวยเนาะ She looks a bit like Chinese. Iloilo City, Rabia ชุด Mateo. สวยนะ คนก็สวย แต่ชุดดูเป็นชุดแนทนิดนึงจะดูแปลกๆนิดนึง Well, the dress is nice and she also very beautiful. But it reminds me of the Miss Thailand Universe, Miss Universe Thailand 2015. Nat Anipon, a bit. But she looks beautiful in this dress, right? In this Iloilo dress Province, though. Kimchi Oh. Crisaldo. สีแรงมากสวยด้วยนะ สีแปลกมาก มีงูด้วย I like the color. It's very different. It makes you interest and gain your attention. And that's a snake. 2 snakes on it. I used to see the snake print on the dress of Nam Tan Chaling. It's one of her dress that she packed to Philippines. I don't know. Maybe she didn't wear it. She didn't wear it. Isabella, Maria Regina Malana. ชุดนี้เรียบๆเนาะ ดูไม่มีอะไรเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ This dress is plain. Nothing much. แต่กราฟิกเขาสวยเนาะ ตรงที่ว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนะ มันเป็นแค่กราฟิกแบบสีส้มๆ เป็นป่าสีส้มๆ แสงพระอาทิตย์ตกดินอะแต่สวยดี The graphic is nice. It's just like the orange forest when the sun down, but it's beautiful. ชุดสีเหลืองสวยแต่ตรงมีอะไรแปลกๆตรงช่วงเอวมันทำให้เอวเขาหายไปเลยไอ้ตัวสะโพกเขาหาย Well, I like the color, but there's something about her hips. The strip makes her hips look La narrow. Union, Trisha คนนี้สวย Ocampo. อ่ะโอ้แต่คนนี้ยิ้มมาแล้วแปลกๆนิดนึง ชุดก็เหมาะกับการแต่งหน้าทำผมนะ This one is beautiful, but I think she's more beautiful when she has like a little smile, not the full smile like this, yeah. And yeah, maybe because of her teeth. I like the way that the dress fits her makeup and hairstyle a lot.
คือกราฟิกอะครับมันทำให้ตัวนางงามดูโดดออกมาไหมรู้สึกว่ามันเด่นออกมา The graphic makes the Laguna, candidate Joanne Flores. stand out of the background. I like it. ชุดนี้ไล่สีสวยดีเนาะโอ้ Don't drop it หยิบขึ้นมาเนียนๆธรรมชาติดีเนาะ I like the two-tone color of her gown and when her sash is about to fall she pick it up put it back very naturally สีนี้แปลก Makati ดี City, Ivana สวย Camille นะ Passes. ชุดสีแปลกมากเลย Wow, the color is very unique. It's like greenish, yellowish, something like that. But it's very unique color, and she's very beautiful. Mandaue City, Lou Dominic Pixon. ชุดสไตล์นี้เราก็จะเห็นบ่อยเนาะ แต่มันยังไม่มีความเด่นด้วยความที่สีมันเรียบๆอะ Well, we've seen this kind of dress a lot, but it doesn't make her stand out because of the color is very pale. And there's no gems, no glittering. คือมันไม่มีการปักคริสตัลอะไรเลยครับ มันปักแล้วมันไม่เด่นอะมันเลยไม่ค่อยวิบวับ Manila, ชุดนี้เรียบๆ Alexandra เลย Abdon. ชุดนี้เรียบแบบ play safe หน่อยแต่สวย แต่คนนี้เป็นคนเดินแบบแปลกๆนิดนึง อ๋อ ชุด แสดงออกสีหน้าเลยว่าเมื่อกี้สะดุด Well, this dress I think is beautiful, but it's very safe. Like she plays safe. But at first I thought she has a bit weird walk, but then I realized her feet stuck in the dress, and she shows it on her face. Marinduque, Maria Lianina Macalino. Marinduque ชุดก็สีสวยนะแต่มันดูเฉยๆนิดนึง Well, the color is nice, but I think it's a bit cliche. It's a bit old-fashioned for me, especially the flower here. คือไอตัวดอกไม้เนี่ยมันดูเฉยๆอ่ะเหมือนชุดผ้าไหมอ่ะทั่วๆไปตามร้าน Misamis Oriental, Caroline Joy Veronilla. คนนี้ไม่น่าทำผมนี้เลยนะรู้ป่ะเพราะว่าเขาเป็นคนหน้าสั้น เขาควรทำผมตั้งหม้อขึ้นไป Well, for this girl, I think she shouldn't do the hair like this because her face shape is a bit short. She should put her hair up to make her look taller. ชุดก็ธรรมดาเนาะ The gown is plain for me. ชุดนี้ Muntinlupa City, Maricres Castro. ชุดนี้เล่นใหญ่แต่ว่ารายละเอียดมันเยอะไปนิดนึงนะ Well, she plays big, this one. She plays like the dress big itself. I'm not sure about the detail. It's too much, too many details, I think. ต้องไปฝึกเดินอ่ะ She needs more walk practice, I guess.
Oriental Mindoro, Adi Hitomi Akiyama. This one the half Japanese ชุดก็โซๆนะเรื่อยๆเดินแปลกๆนิดนึง Well her dress is so for me but her inner and walk personality is a bit not on point Palawan, Jennifer Linda. ชุดสไตล์แขนยาวแบบนี้มันเป็นชุดที่เป็นทรงที่ดูแก่ ผมว่าคุณต้องมั่นใจก่อนว่าตัวคุณเองดูไม่แก่ถึงจะใส่ชุดสไตล์นี้ Well this kind of dress for me it makes people look old so you have to make sure that you yourself don't look old to wear something like this so maybe she has to change a bit of her makeup to make her look more fresh in this kind of dress ต้องแต่งหน้าให้ดูสดใสเป็นทีเนเจอร์มากกว่านี้ครับเป็นวัยรุ่นมากกว่านี้เพราะชุดมันดูแก่มีหมดแล้วปะอ๋อมีอีกPampanga, Patricia May Santos. ชุดนี้ทำให้นึกถึงเอกชัยอะเวเนแล้วก็คิดแล้วก็น้องอายขึ้นมานิดนึง This dress reminds me of Miss Venezuela 2018 that competes in Thailand but it's the different colors แต่สีไม่เหมือนกันนะครับสีออกส้มๆPangasinan, Maria Nina Soriano. เป็นชุดที่เราเคยเห็นสไตล์นี้บ่อยๆเนาะแต่ไม่เคยเห็นสิ่งที่เป็นสีแดงซึ่งมันก็สวยอะ Well in Thailand we see a lot of this kind of gown but we never seen it in red normally we see it in gold in Miss Grand but in red is beautiful as well Paranaque City, Maria Isabella Ismael. ชุดสีสไตล์เนี่ยทำให้คนดูสวยง่ายดูสวยดูสูงด้วย Well the nude color like this it makes you look like more beautiful it's playing safe as I say but for this one it makes her look like taller a lot taller ดูสูงขึ้นมากเลยThis color is like glam, but it's plain as well. Pasay City, Zandra Nicole Santa Maria. ชุดประหลาดชุดอะไรชุดมันดูงงป่ะชุดมันดูแบบไม่ควรเป็นชุดที่ขึ้นเวทีประกวดI don't know about this dress. I don't like it. I don't love it, but I don't hate it. I feel like it's very strange and it shouldn't be for the passion. It's maybe fit for gala or dinner or something like that, but not for the passion. ทั้งที่คนนี้สวยนะแต่ชุดไม่ชอบไม่ส่ง Pasig City, She's Rihanna beautiful but Aguila her dress Pangilinan. doesn't support her ชุดสีหวานมากซึ่งชุดสีเรียบๆเนี้ยมันเพลย์เซตแต่มันสวยไงมันทำให้นางงามดูดีได้ง่าย
the color is very sweet and this kind of color makes you look beautiful easily and it makes you look like glam just like I said but to remind it's playing safe so when you stand Quezon alone it's City, beautiful but Michelle if you stand Teresa with Gumabao. everybody you may blend in the background คือยืนกับหลายๆคนอาจจะเงียบหายไปเลยอะครับอาจจะไม่สวยชุดนี้ไม่สวยอะมันประหลาดแล้วก็ทำให้ดูอ้วนเลยอะชุดมันดูระยงระยางพันไปเยอะเลยปะ Well I don't think this one is that beautiful because it's actually make her a little bit chubby and also the style the things it's like every kind of fabric goes everywhere Quezon Province, Faye Dominique Deveza. เนี่ยชุดเรียบๆแล้วมันสวยเอาแต่ทำมืออย่างเงี้ยมันดูเชยอ่ะ Well the dress is beautiful it's just like the first two that I said is plain but it's beautiful glam but her personality she did it like this and it looks cliche it's very outdatedแต่สวยนะ but she's beautiful fresh Rizal, คนนี้ Erica ลืมจุด Evangelista. จุดยืนใช่ไหม she forgot the spot right เนี่ยพอชุดใหญ่แล้วใส่รองเท้าข้างหน้าเตี้ยดูสิดูทำให้เขาดูขาสั้นเลยอะ Well she has a big dress but even though it's easily to walk but you can see her legs her feet and her high heels is flat and that makes her short looks short Romblon, Marie P. Taharan. อินเนอร์ดีนะ I like her inner ชุดก็สวยดี and the dress is beautiful แต่งตาหนาไปนิดนึงป่ะ I think her makeup here Surigao del too Norte, heavy Carissa Rosil Kiza. ชุดสวยมีให้เล่นนิดนึงด้วย Nice dress and that's something you can watch she plays it Is it attached at the back มันติดกับด้านหลังป่ะมันเลยดูแปลกๆนิดนึงanother yellow Taguig สีเหลือง City, คนนึงนะครับ Sandra Lemonon. คือคนนี้อาจจะอวบไปนิดนึง She has to lean down a little bit She is very beautiful คือถ้าคุณขาใหญ่อวบๆอย่างเงี้ยแล้วยิ่งไปใส่ส้นเตี้ยมันยิ่งทำให้ดูขาใหญ่อะ If you are a little bit like chubby Zamboanga you del need to Sur, wear a high Berlin heel Cayona. high heel otherwise your legs looks a little bit bigger and that dress showing her legs as well ชุดนี้แปลกๆเนาะด้วยลาย โอ้ เป็นดอกไม้เต็มเลย a lot of flowers
Ladies and gentlemen, you have witnessed how our candidates express themselves in the โอเค preliminary หมดแล้ว interviews. นะครับ You have seen รู้สึกกันบ้างไหมครับว่าชุดปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่ากับปีก่อนๆของ Miss Philippines มันจะสวยมากกว่านี้ Do you think like me that the gown this year is not that beautiful as in the past years? They used to be more beautiful in Miss Universe Philippines pageants. คือชุดมันมีสไตล์หลากหลายก็จริงแต่ว่ามันความสวยมันแปลกๆนิดนึงอ่ะ Well, there's so varieties, many styles of the gowns, but the beauty of the gown, I some kind of don't get many gowns. I don't know. แล้วก็เรื่องของชุดเรื่องของรองเท้าผมพูดบ่อยมากเลยเห็นเปล่าว่าแบบรองเท้าเขาใช้ส้นสูงที่ข้างหน้าแบนน่ะแล้วมันทำให้ขามันดูสั้นมันดูเตี้ยไม่เข้าใจว่าทำไมหลายๆคนใส่แบบนั้นซึ่งถ้าเราจะเห็นในการประกวดในไทยแทบไม่มีใครใส่แบบนั้นเลยอะแล้วก็นางงามฟิลิปปินส์คนก่อนๆก็ไม่ค่อยเห็นใส่แบบนี้นะไม่เข้าใจทำไมใส่แบบนั้น Well, I mentioned a lot about the high heels. I'm sorry about that, but that's really what I feel because I feel that when they have the flat high heel, flat at the front, it makes the legs looks shorter, a lot shorter, and makes your legs look bigger, like you are fat, something like that. So I don't know because we rarely see it in Thailand pageant that people gonna wear flat high heel like that. And also in former Miss Universe Philippines, I don't see that they wear it. I don't know. Do they wear it? Did they wear it, something like that before? Because it doesn't support their personality at all. คือมันบางทีเรื่องของชุดราตรีเนาะมันเป็นรอบที่เรารอที่จะดูว่าใครจะใส่ชุดไหนแล้วออกมาสวยแล้วเหมาะกับมงอะไรเงี้ย That's the round that we waiting to see who's wear a good gown to fit the crown but แต่หลายๆคนก็ใส่ชุดออกมาแล้วแบบมันไม่ได้สวยมันไม่ได้เหมาะที่จะรับมงกุฎอะ but there's some of them that don't wear a good gown that fits to wear the crown I don't know I don't know this feeling is just for me or not but I feel that when you crowning you win you have to have a good gown to fit the crowns and all the picture looks beautiful คือผมรู้สึกว่าแบบชุดมันต้องสวยอะพอสวมมงกุฎมันจะได้แบบเป็นภาพที่สวยออกมาก็เลยแบบงงๆนิดนึงแต่ก็มีตัวเก่งหลายคนนะครับคือผมอะไม่มั่นใจคนไหนคือตัวเก่งบ้างเพราะว่าไม่ค่อยได้ตามคือเห็นผ่านๆแล้วก็รู้ว่าคนนี้ประกวดอยู่แต่ว่าจำไม่ได้คนนี้ชื่ออะไรหรือว่ามาจากเมืองไหนจะมีบางคนที่จำได้คือคนที่ผิวเข้มๆหรือคนที่ไว้ผมสั้นอะไรเงี้ยหรือคนผมสั้นเลยผมบ๊อบเลยเงี้ยจำได้อะไรเงี้ยเราก็ต้องมองว่าก็มีหลายคนที่น่าสนใจ so for me I don't know who's the front runner because I just scroll down my Facebook something like that and I saw the picture but I cannot I remember their faces but I don't remember their names and the city that they come from so it's very hard for me to match it but I do remember some of them like the one with the morena I think the Filipinos you understand that the tan skin the one with the short hair I remember her because that's very unique and the one with the bob hair yeah I remember that her as well แต่สำหรับผมอะถ้าจะให้มาเลือกจริงๆอะณตอนนี้ผมว่าใครดูโอเคที่สุดดูเป็นไปได้ที่สุดอะผมก็อาจจะให้คนที่ผมบ๊อบอะครับดูเป็นไปได้เพราะว่าบางคนก็ดูสวยนะแต่ว่ารูปร่างยังไม่ได้อะรูปร่างยังอวบเกินไปยังต้องไปลดอะไรเงี้ย so for me personally if I mention one name if I tell one name who I think has a possibility to win for me the one with the bob hair because when I see other candidates some of them has a very beautiful face but not the fit body you understand that her body needs to be improved to be like more physically fit more thin something like that so overall I give it to her the bob hair
but let's see who do they pick because it may be my taste that I want to see something different. I want to see something like short hair, bob hair, curly hair, something like that because I'm so sick of Farrah hair or hair up. คือบางทีผมก็เป็นคนที่ผมเลือกคนผมบ๊อบเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องของรสนิยมตัวเองด้วยว่าอยากเห็นอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอยากเห็นอะไรที่มันแตกต่างคือเราอยากเห็นคนที่แบบผมสั้นมงมั่งผมบ๊อบมงมั่งผมหยิกมงมั่งเพราะว่าเราเบื่อแล้วที่จะเห็นคนที่ตีฟาร่ารับมงหรือว่าคนที่แบบกล้าวผมสูงเพื่อรับมงอ่ะมันเป็นอะไรที่เห็นเราเห็นมาโดยตลอดก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าใครจะชนะเพราะว่าก็ไม่อยากเดามากแต่ถ้าเป็นเราเลือกนะตอนนี้เราก็จะเลือกคนผมบ๊อบเท่านั้นเองรอดูผลแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวมานั่งทำreaction การประกวดกันอีกทีนึงแล้วกัน so for me I don't want to just choose one to win but from now I just think that the bob hair she did better than others but let's see who wins whoever wins is okay because it's Philippines you always rock it when you go to international stage and that's true ก็เดี๋ยวเราลองมาทำ reaction recap แล้วก็เดี๋ยวมาทำคลิปคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ไปก่อนละกันแล้วก็มาคุยกันอีกวัน2วันนี่แหละเพราะว่าวันพรุ่งนี้แล้วมั้งประกวดเนาะโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ so just let's see the final night I think it's pre-record as I saw in my Facebook so I'm going to do the recap reaction maybe of the final pageant and let's see and let's talk about it later maybe in 1 day 2 days because it's tomorrow right so for this clip it's a wrap let's see you another clip if you feel like it's okay for you to follow me you like it please like and subscribe and we can get to see each other next video okay bye bye ครับ